Hwnkhe soi soi da interlocutor rijak kha, aswk soi soi khe to chwng saimanya. Haiphano norok khwnai tongkhana kaisa bumung kasai tongmani IPS AK Mishra no rijak kha interlocutor Tripura o hwnwi. Amo North East Live TV channel haya khe Indian Today rogo coverage khaijakmani baksa nugwi tongkhana. Next week o central government official information rwnai hwnwi samani. Omo to Tiprasa rok kha kwlaijak tabuk, tamo hinmale chwng interlocutor ni bagwi kwbangma report khwnakha wngya. Haiphano sana thangkhe khe chwng omono bo official central government hoito information riya sok porjonto chwng omono believe khaimaya. Ang kaisa le believe khaina nango je bubagra dophano sachung khibiya, bo Tiprasa rokni bagwi hamkrai maya sak samung khainai. Bubagra bini health rokno amsa care khaiyawi no chini dophani bagwi kosto khaiwi bo samung khlai tongo. Hwnkhe chini bo kaisa samung khlai tai je bubagrano hamya sanai rokno ang sao, norok bubagrano aswk hamya ta salai di, karon onyo borok hwnkhe chwngno khibi kwlang khamu, amsa kosto khe samung khlai glak khamu dophani bagwi. Bubagra wngwi no chini dophani bagwi je bwdwi khe hamkrai tubui mano, amoni bagwi amswk chaitogwi tongo. Hwnkhe amswkno tini video bubagrano poito chadi je bubagra kaisa le kaisa chini Tiprasani bagwi hamkrai tubunai.